Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5 in einer etwas anderen Situation. Wir haben da ein kleines Wheelspin-Opening. Hallo. Mit dem lieben Mando. Ich bin der Wheelspin und ich werd geopent. Genau, ich hab 100 Wheelspins und ein paar Super Wheelspins und die machen wir heute auch. Na, wirklich? Ich würd sagen, wir fangen mal gleich an. Und ich markier das. Ja, grünes Auto. Das ist langweilig. Oh, ein Mini. Lila Auto. Er ist toll. Und 100.000. 100K. Ich bin gespannt, wie viel Geld was wir da aussehen. 25.000. Oh. 300.000. Du rentierst ja direkt. Ja. Oh, Nissan. Den hab ich schon. Glaub ich. Nein, hab ich nicht. Alles in grün. Oh, alles in McLaren. Nehmen wir mit. Hup, hup. Eine Hupi. Und 200.000. Da ist eine Forza Edition dabei. Du hättest die Zeit gemacht, gell? Ich hab mich schon so wunderbar gefreut. 25.000. Oh, 35. 35K. 100K. Ein R8 hätte ich aber auch genommen drüber. Kleidung. Kleidung. Die erste Kleidung, Manuel. 175. Wo ist die erste Kleidung? Gibt's etwa noch so viele Kleidungen? Oh, schön. Hast du bisher Love mit dem Nissan? Ja, ich mag GT. Oh, da war der Sesto wieder gewesen. Hätt's gemacht. Oh, nimmer. Ah, McLaren. Nimmer. Oder laufe. Hupi. Eine Quietschente. Die Quietschente mag ich haben. Oh, fast. Blauer Auto. 175.000. Wow, eine rote eckige Uhr. Da freu ich mich. Ist halt das nix. Tanz hab ich noch nicht. Verwirrt, der passt. Der verwirrt Emote, der passt zu mir. Das bin ich täglich. Und die ist 125. Da ist wieder Forza Edition dabei, aber ich krieg mal einen Ariel Nomad. Ein blauen. Oder grün. 200. 20. 200. Ein Mitsubishi. Einmal grün. 200K. Oh. Jaguar. E-Type. Was wird denn aufs Letzte rauskommen, was wir da so kriegen? Was meinst du jetzt generell? Ja, da so rauskriegen im Vergleich zu Forza Horizon 4. Ich denk weniger. Wo so Irgendwie kommt es mir so vor, als wären die ganzen Wheelspins ein bisschen generft worden. Zumindest ein kleines bisschen. Ja gut, dafür gibt's nicht mehr so viel Kleidung. Die kommt wieder. Oh. Oh, ganz knapp vorbei an der Forza Edition. Dafür Wenn du mit dem Isetta, gibt's bestimmt noch mal ein Video. Ja, wieder mal ein Special. Ja, ich dachte so. Zum Urlaub wahrscheinlich hier. Ein Uturus. Vorproduzieren müssen. Stimmt. 100K. Sind wir ja 2 Wochen nicht mehr da. Oh. Ja, Leute, da machen wir Urlaub. Es kommen aber wahrscheinlich trotzdem Videos. Du, zack, jetzt krieg ich zweimal hintereinander Schuhe. Was tut er denn mit Schuhe? Ich geh barfuß. Ich geh barfuß. Dafür kriegst du 250K, tust du das nicht auch? Ja, da kann ich barfuß dann auch gehen. Ah, ein Sport Quattro. Ich liebe ihn. 100.000. Morgenlauf. Eins. Da kannst du mich nicht haben. Warum nicht? Hau am Arsch. Ja, da kannst du mich nicht haben mit dem Morgenlauf. 50K. Ein Supervan. Ein Supersportsvan. Ah, das ist nix. Firebird. Oh. Kleidung. Wir haben bis jetzt noch keine Forza Edition dabei. Das ist ein bisschen Porsche GT2. Und wir haben auch noch 40. Der ist echt schön. Oh, ein Enzo Ferrari. Da war der F40 gewesen, den wo ich mir grad vorher gekauft hab. Der wo 1,4 Millionen kostet. 1,2. Sorry. Oh, da war eine Forza Edition gewesen. 45. A Jogginghose. A Hope. A Willy. Triggerchen. Und nochmal so ein grünes Teilchen. 125.000. Gladiator. Was Grünes. Jetzt 20k is jetzt awwer schun a bissel wenig, die brauche ich net rein. Wenigstens kriegst du a wenig a gscheits Glams. Was da zu hin? 200.000. Also am öfter hast du bis jetzt Gold gekriegt, sag ich dir schun. En Saleen. Ja, ich brauch Money in the Bank, Bitch. Forza Edition, Forza Trans Am GTA Forza Edition Pontiac. Hast awwer schun a wenig gebraucht, gell? Na, na. 200k. Ich hab emol so auf 100 a Forza Edition gekriegt, das is ja in Ordnung. 45k. Findest du das in Ordnung? Das is a gute Quote, ja. Ah, schau her. Mercedes-Benz. So gut, die Kleidung. Es gibt deutlich weniger Kleidung. Ja, wesentlich. Vor allem ihr Auto brumm brumm nönn nönn und Geld. Brumm brumm nönn nönn. Oh. Ja, 25, aber deutlich mehr Gold. Oh. Das is grob. Bin gespannt, wie viel ich jetzt dann hab. Naja, mit 25.000 rührt halt auch nicht ab. Aber ich sag halt einmal so um die 8 Millionen, hätt ich jetzt gesagt. Cobra. DJ Dex. Ford Focus RS. Grün. Und ein Benz. And everything is green, yeah. 20.000. Pfeifen. I hope. Luftgesang. Und a Dance. Because dance, everybody. So, die letzten fünf. 175.000. 40.000. Oh, Mitsubishi. Mitsubishi. Und Nissan. Nochmal 100.000. Und der letzte Dreher. Na super. Eine schwarze Jeans. Schwarze Jeans. Ganz kurz schau. Fuhrpark. Wir haben gekriegt 34 weitere Autos. Das find ich toll. 34 weitere heißt, hast du noch nicht besessen. Genau. So, weiter geht's mit die Super Wheel Spins. Da hab ich 12 Stück, 13 Stück, um ehrlich zu sein. Jetzt wart einmal, ich würd mir gern noch die Tabelle kopieren. Ja, kopier dir mal kurz die Tabelle. Warum, was hast du schon wieder angesehen? Nix gescheit. So, dann haben wir einmal grün, einmal blau und 45k. Oh, oh, 100k. Oh. 200k. Und 10.000k. 30. Ah, ein Porsche Carrera. Ja. Möcht ja net bescheißen. 50.000k, 125.000k und einmal die Farbe lila. Oh, ein Dodge Viper. Nimm ich auch mit. 35k. 50. 50k. Das war ein. Was haben wir für Auto gehabt? Pagani Forza Edition. Ja, das ist, find ich toll. Und warum hab ich den nicht? Ich weiß nicht. Dann haben wir einen Bronco, eine Hupe und 40k. 30k, 35k und 40k. Ich mein, ja gut. Dann haben wir einen Nissan Char, okay. Eine Hupe und einen B. Ja, RS3. Einen Camaro, 25k und einen RS3. 40k. Eins, zwei, drei. Eine Hupe und das ist ein Monaro. Verhaux! Hauxhall. Vauxhall. Sag ich. Fragt mich nicht. Ja, eh. Pneumatisch. 100k und Pneumatenhupen. Ja, 20, 100 und Pneumatenhupen. So, vorletzter Dreher, ein 27er Spider. Und ein VW Golf. Der gute Golfl. Letzte Drehung. Oh, nochmal ein Jaguar und Gut, braune Lederstiefel. Jaguar, Stiefel und 50k. Okay. So. Also grob geschätzt haben wir jetzt 5 Millionen gemacht. Also, bei de normale Wheelspins is rausgekommen: Autos in Grün, 17 Stück, Autos in Blau, sieben Stück, Autos in Lila, sechs Stück, Autos in Gelb, drei Stück, Autos in der Forza Edition, ein Stück, Kleidung, neun. Wow. Geld, 4,625 Millionen. Hupen acht, Tänze vier. Ja, das geht doch. Und bei de Super Wheelspins? Sagt uns jetzt gleich die Tabelle. Dann haben wir sechs grüne Autos, fünf blaue Autos, drei lila Auto, ein gelbes Auto, eine Forza Edition, zwei Kleidungsstücke, einen Geldumsatz von, Schlappen, schlag mich tot, 1,015 Millionen. Wow. Und vier Hupen. Cool. Und das war's. Ja. Leute von heute. Leute von heute, das war's wieder. Wenn's euch genauso gefallen hat, dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns dann in einer weiteren Vorschaufolge wieder. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.